No quiero estos gatos cuerdos. ¡Ay, qué pasó! ¿Qué sucede, amigo? Nuestro dueño nos abandonó. Ah, nos dejó aquí solitos. ¿Y ahora qué vamos a hacer? No te preocupes. Siempre hay una solución. Ok, ¿a dónde nos vas a llevar? ¡Oh! Espera, ¿a dónde van? Yo también voy a salir. Oigan, métanse. ¿Por qué? No. Ay, mamá, ¿por qué? Ya me metí. Hay dos señores hablando. ¿Y qué quieren?